জনজাতি মোটা থুথু ওয়াগ্রা আই ফ্লক্টো ওয়াগ্রা আই ফ্লক্টো ওয়াগ্রা লং লে Somatia de Bromani Chicana Pique Chichi Topa Topa Chicana Huchier Pique Huchier Timahol Huchier Rampara Somatia Huchier Jonagati Murcha Huchier BJP Toto Wagrano Wagra Pique Somatia Chichi Wansuk mungno tai bini nahar mungno sisu gyarokno ang apil khlayo norok bujidi bobagra singno muthangnan bagise singno phioknan bagise bo phayo rajbari ni ongkhrinai tei bini kwbangma tongthok tongnani chanani chabaya obab kurui abo hai kwbangma bini obab kurini bisingo phano bo tongliya bini ajagabo sana thangka hangkangke jora jora bukha kosto nangai phayo tamo tongma bini botangong phaikya boki porni bagi ja naki mungsa sangnan bo jodi porni bagi hingkangke kwbangma national party obono ringui tong bo thangya rangni bagi hingkangke rang oibono paimia bini se kwbangma rang tong ang koinai o takuk song norok je tau phano kwbangma borok bai chukli khaijagei jat pat slamjagei nungo jatni nungo hodani iraini hine jat report khel lama korori kontonai rok nor kifildi takphon jora tongkho jorao jodi sing khakifil hingkangkai norok to komornai no abo haike nongni jibon nongni kusung nongni sabuti rokbo oma haike nosto nan phak thangnai tan bagi hingkangkai ishwar ashirwad khaijak bubagra biono dukkhor khangkangkai bin mokol ki murti kalai khangkangkai kusung se sai musa aun bagi okok norok mutinargai norok khakifil ki dihni hai nongno angkoyo tei tipra hawa sini party tipra mos ningang koyo jotono no tongkasang narknan bagai te bobagra jelamo phunugo sing non violence babe ohingsa babe sing protest khaikhanai bobagrano joto din porjonto borok sinia sangjara sing prasar khaikhanai te greater tipralen maya sangjara sing bobagran logi tonginai sini kusung sini bosong nang muthangna bagai sing ya prebar goi sing omake samung tani thanai ne ang jotono koi nor tiarang bai dihni asuk kok sang